ไงจิตเป็นยังไงดีไหมแต่ทีนี้เงียบนะเงียบดีครับไอ้ป๊อบเลย2 คนนะฮะจิตมันเงียบไหมเงียบค่ะเงียบแบบไหนเงียบหลับเลยเจ้าค่ะเนี่ยมันไม่ใช่สมาธิเงียบหลับเมื่อเงียบกับเดินตัวเนี่ยมันสมาธิเรียกว่าสมาธิเด็กเงียบรับมันไม่ใช่สมาธิพร้อมฮะเดินตัวก็ยังเดินตัวค่ะหลวงพ่อโอเคนี่ได้ภาวนาค่ะแต่อยู่บ้านได้เวลาเดินเอาเวลาทีนี้ก็ทั้งวันเดินจงกรมนั่งสมาธิก็สบายไม่มีงานทำไม่มีครัวนะไม่ต้องทำอาหารการกินยังไม่ได้ถามมันเก็บโทรศัพท์หรือยังปกติของเราก็เก็บโทรศัพท์เอาไว้ไม่ให้ดูนี่ดูโน่นดูนั้นเพื่อมีเวลาเต็มที่เพื่อภาวนาช่วงแรกของเราทำใจสงบนะนั่งสมาธิแล้วเดินจงกรมอยู่กับพุทโธลมหายใจเข้าลมหายใจออกเมื่อใจมันสงบนะเลยไม่มีความคิดเยอะเกิดความจำเยอะขึ้นมาแล้วฝึกสตินะสติก็รู้นะพุทโธก็ช้าพุทโธก็เร็วพุทโธก็ลึกหรือไม่ลึกเนี่ยก็ต้องทำแบบนี้นะมันเนี่ยมันไม่รับนะนี่ฝึกสตินะมันสติเป็นตาของเราให้มองชัดๆนะอะไรเกิดขึ้นนะสตินั้นเป็นตาในภายในนะดูในใจเกิดอะไรขึ้นเจตนาก่อนความคิดขึ้นมาก็มีเจตนาคิดเจตนาเดียวจะเรียกความจำขึ้นมาแต่ก่อนความจำขึ้นมาก็มีเจตนานี่ต้องจับเอาไว้เพื่อเห็นนะอะไรพุ่งแต่งในจิตบอกเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะมันต้องฝึกนะเลยการฝึกสมาธินะการฝึกนะมันเงียบสงบนะมันง่ายแต่การฝึกนะสติมันไม่ใช่ง่ายนะอยากอยู่กับผมอยากอยู่กับความสงบและอยู่กับเวทนาอยู่กับอารมณ์สงบและเดี๋ยวนี้ปุ๊บหลับเลยนั่นมันสติก็ต้องรู้ทุกครั้งนะพุทโธกำลังเริ่มพุทโธกำลังจบนะพุทโธใหม่กำลังมาพุทโธเร็วพุทโธช้าพุทโธลึกก็ไม่ลึกนะเหนื่อยอยู่กับความสงบสบายแต่มันไม่ได้ฝึกสตินี่คนเยอะนะที่ไม่เข้าใจเนี่ยเมื่อฝึกสมาธิส่วนมากก็ฝึกเพื่อมีความสงบนะแต่ไม่ใช่มันไม่พอนะมันสติกับสมาธิก็ติดกันนะเมื่อฝึกสตินะมันดีนะมันจะเห็นชัดๆนะมันจะเห็นเกิดอะไรขึ้นในใจนี่สำคัญของเขาต้องรู้นะอะไรพงเต็งขึ้นมาเพราะว่าเวลาเห็นนะเมื่อเห็นนะกำลังพงเต็งอยู่ของเราต่อไปไม่สอนปุบจับทันทีแต่เวลาออกความเป็นความคิดแล้วโอ้จับยากนะเนี่ย
มันจะปรุงแต่งอีกนะหนึ่งคิดสองความคิดสามความคิดสี่10 20ก่อนจับได้และจะดึงกลับมันยากแต่เวลาเห็นเจตนาไม่อยากคิดปุบจับเลยฮะเนี่ยเข้าใจไหมเรื่องสตินะมันสำคัญฮะ ไม่ใช่สมาธิสงบสบายมันบางคนก็เห็นอยู่เดินชงคอมนะเดินชงคอมดูมองดูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้มันสวยดีนะอยู่กับพุทโธพุทโธโอ้สวยดีพุทโธพุทโธโอ้นี่สวยโอ้เนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นโอ้นี่มันไม่ใช่เดินชงคอมมองดูโลกนะโลกภายนอกนะแต่ไม่ได้ดูโลกภายในแต่เมื่อใจสงบและมีสตินะฝึกพิจารณาร่างกายพิจารณาร่างกายดูช่วงแรกก็อาจจะดูชีวิตของเราเวลาเกิดมานะฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านนะฝึกคิดนะ15 ปี16 ปีหรือ18 ปีนะก่อนใช้ร่างกายนี้ฝึกร่างกายนี้18 ปีนะเนี่ยและชาติหน้าเวลาเกิดเป็นมนุษย์ถามตัวเองเอาอีกไหมเอาอีกไหมเนี่ยเวลาร่างกายเรียบร้อยแล้วนะมันใช้ได้เต็มที่นะใช้ได้กี่ปีก่อนเสื่อมไปเสื่อมลง30 ปีอาจจะ35 ปีส่วนมากก็เป็น30 ปีก็มีแรงอยู่นะแต่ช่วงที่อายุ20ต้องทำงานเพื่อร่างกายเนี่ยต้องไปทำงาน8 ชั่วโมงวันละ8 ชั่วโมงไม่เหนื่อยเหรอ เนี่ยต้องถามตัวเองนะและชาติหน้าจะเป็นเหมือนกันและร้อยปีก่อนนะเมื่อดูในเมืองฝรั่งนะทำงาน12 ชั่วโมงวันละชาวนาที่เมืองฝรั่งนะปกติก็หนาวนะมันก็ต้องทำงานหนักนะเมืองไทยก็ง่ายกว่านะทำอะไรก็ปลูกได้หมดแล้วนะแต่เมืองฝรั่งเมืองหนาวก็มันไม่เหมือนกันนะแล้วเกิดมามนุษย์ก็ทำงานกี่ปี40 ปีถึงเกษียณ20 ถึง 60ไม่รู้นะอายุเกษียณประมาณ63 หรือ64 65ในเมืองไทย60ดีนะเมืองฝรั่ง67แล้ว68ตายแล้วเนี่ย60ก็ดีนะยังมีนิดแรงนิดหน่อยนะแต่หลังจากนี้ก็ไม่มีแรงก็ทำงานอะไรก็เหนื่อยเดี๋ยวจะรอเกษียณจะไปเที่ยวนี้ไปเที่ยวโน่นก็มาเหนื่อยเหมือนกันนะนี่แปลว่านี่พิจารณาดูร่างกายช่วงแรกนะดูร่างกายแบบนี้ดูประวัติของเรานะประวัติของมนุษยชาตินะดูนะฝึกร่างกายนี้ก็16 ปีใช้ได้30 ปีรอความตาย40 ปีมันคุ้มค่าไหมถามตัวเองเมื่อคิดว่าคุ้มค่าก็หลวงพ่อก็หยุดพูดเลย ไม่ต้องพูดต่อไปและดูชีวิตของตัวเองนะทำงานก็ชอบไหมมันสนุกไหมไปทำงานทุกวันนะสนุกไหมถามเนี่ยพิจารณาร่างกายแรกนะอันที่สองนะพิจารณาร่างกายภายนอกอะไรที่เข้าไปนะมันสวยงามหอมดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากร่างกายเนี่ยมันสกปรกเลอะเทอะนะกลิ่นเหม็นเนี่ย และอันที่สามที่ทำกับร่างกายพิจารณาร่างกายและมันทุกขเวทนาของร่างกายเนี่ยมาจากไหนทุกวันก็มีทุกขเวทนาเดินขึ้นมาแล้วไม่อยากลุกนะทีนี้ก็เหมือนกันนะบางที่ไม่อยากลุกไม่อยากนั่งภาวนาไม่อยากเดินชงกรมนอนต่อไปดีกว่า
เนี่ยมันทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะตอนเช้านะทุกเช้านะเดี๋ยวจะอยู่ข้าวก็ทุกข์เดี๋ยวอยู่น้ำก็ทุกข์เดี๋ยวปวดขี้ก็ทุกข์นะมันทุกข์ทางร่างกายยังไม่ได้ทุกข์ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องทุกข์ใจนะเนี่ยพิจารณาดูนะทุกวันก็มีทุกข์นะเพราะว่าเนี่ยอริยสัจที่หนึ่งเป็นอะไรทุกขังอริยสัจจังสำคัญเมื่อเข้าใจอริยสัจที่หนึ่งทุกขังอริยสัจจังนะทุก เป็นอริยสัจที่หนึ่งแต่ของเขาก็มองไม่เห็นไม่เห็นทุกวันนี่สาเหตุที่หลวงพ่อก็พูดนะดูเวลาเดินขึ้นมาไม่อยากลุกก็เป็นทุกข์แล้วอยู่ข้าวก็เป็นทุกข์นะอยู่น้ำก็เป็นทุกข์ปวดขี้ก็เป็นทุกข์อยู่นอนก็เป็นทุกข์ไม่ใช่เหรอของเราอุจักวิธีระบายทุกข์อยู่นอนก็นอนอยู่ข้าวก็กินอยู่น้ำก็ดื่มและปวดขี้ก็ไปสุขาไปหาความสุข เนี่ยนี่สาเหตุที่ของเราไม่ได้เห็นทุกข์นะของเราเห็นบางที่ก็เห็นแต่ทุกข์ใจแต่ทุกข์ใจก็ส่วนมากก็เห็นแต่ทุกข์ใจเวลาทุกข์ใจหนักนะเนี่ยมันจะเห็นโอ้ทุกข์มากนะแต่ทุกข์ใจเล็กๆน้อยๆก็ไม่เห็นไม่ได้มองดูเพราะว่าก็หาทางออกนะหาทางออกมีวิธีระบายก็เหมือนกันเมื่อมีทุกข์ใจเล็กๆน้อยๆก็ไปกินกาแฟหรือคุยกับนี่หรือดูโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ดูโทรศัพท์มือถือและไม่เห็นทุกข์ใจนี่เป็นวิธีระบายของทุกข์ใจก็เหมือนกันนอกจากเป็นทุกข์นักนะเมื่อแฟนนี้ไปเรื่องอะไรก็ไม่มีเงินก็เรื่องอะไรก็ทุกข์นักนะมันจะเห็นทุกข์นะแต่ของเราต้องเห็นทุกข์เล็กๆน้อยๆและทุกข์มาจากไหนเป็นอริยสัจที่สองตัณหาอยากได้ความอยากได้นะเนี่ยทุกข์มาจากนี่ก็ไม่อยากได้นี่ทุกข์มาจากนี่เป็นอริยสัจที่สองในอริยสัจที่สี่ก็มีทางออกอริยสัจที่สามก็บอกว่ามีทางออกนะและอริยสัจที่สี่ก็เป็นทางออกศีลสมาธิปัญญารักษาศีลห้าสมาธิฝึกสมาธิและสติปกติอริยสัจที่สี่ก็เป็นแปดส่วนนะแต่ของเราก็เรียกว่าศีลสมาธิปัญญากับสมาธิก็สตินะกับปัญญาก็มีอะไร right view สัมมาทิฏฐินะและสัมมาสังกัปโปนะนี่ right ภาษาไทยไม่รู้ความคิดที่ถูกต้องและความบางทียังไม่ได้เนี่ยปัญญาก็เกิดจากไหนเกิดจากพิจารณาดูถามนะเมื่อเห็นชีวิตของเราถามตัวเองจะเอาอีกไหมจะเอาแบบนี้เราเป็นสุขไหมมันเป็นมนุษย์เป็นสุขไหมเราชีวิตของเราเป็นสุขไหมเนี่ยคำถามและความตอบขึ้นมาทันทีไม่ได้มาจากใจทันทีนะความตอบมาทันทีนะเพราะว่ามันใจของเราก็รู้นะมันเป็นทุกข์นะนี่มันไม่ใช่สุขนะแต่ของเราโลกตัวเองนี่เพราะว่าของเราคิดเรื่องอนาคตนะในอนาคตทำนั่นนี่ทำอันโน้นทำอันนั้นแล้วไม่มีความสุขนะแต่นั่นมันความสุขในความฝันของเราไม่ใช่ความสุขแท้จริงแต่เวลาคิดเรื่องเนี่ยก็มีความสุขบ้างนะใช่ไหมเมื่อคิดเรื่องอนาคตบ้างนะมีความสุขบ้างแต่เวลาอนาคตมาเป็นปัจจุบันนะโอ้ยมันไม่ใช่สุขแล้วเนี่ยต้องพิจารณาดูคิดว่านะพิจารณาดูเพราะว่ามนุษยชาติก็สำคัญนะพระพุทธเจ้าก็บอกว่านะมนุษยชาติก็มี31ภูมินะแต่ภูมินี้ภูมิมนุษยชาติก็สำคัญที่สุดเพราะว่าเห็นความทุกข์และความสุขพอๆกันและหาทางออกง่าย
คนที่มีสุขเยอะก็ไม่เคยหาทางออกมีทุกข์เล็กๆน้อยๆก็ไม่สนใจนะก็ดูเพื่อนนะเพื่อนที่มีสุขเยอะนะที่มีครอบครัวที่ดีที่มีเงินเหลือเฟือนะก็ไม่เคยหาทางออกเพราะว่าคิดว่ามันเป็นสุขมากนะและเทวดาก็มีสุขมากนะมันหาทางออกยากนะเป็นมนุษย์นะมันหาทางออกง่ายเพราะว่าเห็นทุกข์และสุขพอๆกันก็ยังไม่ได้เห็นทุกข์เนี่ยถามยอมด้วยยังไม่ได้เห็นทุกข์นะเมื่อเห็นทุกข์จะกินข้าวแล้วมันสุขไม่ใช่เนี่ยพิจารณาและอันหลังจากนี้ก็พิจารณาร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปนะอาหารอะไรดีน้ำที่อารมณ์ดีนะมันก็เปลี่ยนไปเป็นสกปรกนะเป็นปัสสาวะหรือเป็นขี้นะแต่ของเราไม่อยากชับมันนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันที่เข้าไปก็ชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกไปก็เกลียดมันและไม่ใช่อาหารนั่นเดียวนะมันเรื่องอาหารก็เห็นง่ายๆแต่นะผู้หญิงก็ชอบเล็บนะมันทาเล็บนะมันทำสวยงามแต่เวลาตัดเล็บมันเกลียดมันเวลาเมื่อมีอาหารกันกินและตัดเล็บเนี่ยนะสายที่นี้มันเกลียดมันทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากร่างกายนี่มันเกลียดมันผมเวลาล้างผมนะเวลาซักผมนะก็เหมือนกันเวลาผมลงมาแล้วไม่อยากชับนะมันเกลียดมันเวลาอยู่บนหัวศีรษะนะมันเนี่ยสวยดีเนี่ยใช่ไหมทำไมเป็นอย่างนั้นนี่ต้องพิจารณาดูต้องถามนะทำไมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าไปนะมันสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกไปนะมันสกปรกเลอะเทอะนะมันต้องพิจารณาดูมันร่างกายนี้ก็เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่สะอาดดีที่สะอาดที่ในความสกปรกเป็นไปได้ยังไงเวลาเปิดดูร่างกายจะเห็นนะนี่อันที่สามก็เปิดดูร่างกายนี้เวลาออกผิวหนังนะมันจะชอบไหมเวลาดูในกระจกนะนี่วันนี้สวยงามแล้วเวลาถอดผิวหนังออกมันยังชอบดูไหมไม่ชอบแต่เนี่ยมันผิวหนังก็มันกระดาษทิชชู่บางมากบางที่ก็เห็นอยู่นะมันตัดนะมันบางมากนะเวลาออกมันเลือดนะมันเหนียวก็ขึ้นมานะน้ำเรื่องก็ขึ้นมานะโอ้ยมันเครียดมันอยู่กับเราตลอดเวลาต้องพิจารณาดูแต่ช่วงแรกที่สำคัญที่สุดที่ของเราต้องเข้าใจเรื่องร่างกายนี่ร่างกายก็ไม่ใช่เราเป็นอนัตตามันเป็นอนัตตาไม่ใช่เราร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ใช่เราพระพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้และช่วงแรกก็เอาร่างกายอันเดียวร่างกายกับเวทนาทุกขเวทนาก็เอาอันนี้เพราะว่าทุกขเวทนาที่เกิดในร่างกายเนี่ยก็ต้องฝัดกันบ้างนะทุกขเวทนานั่ง2 ชั่วโมงโอ้ทุกข์มากไม่ไหวลุกขึ้นไม่มีทุกข์แปลกไหมเมื่อลุกขึ้นไม่มีทุกข์โอ้เดี๋ยวปวดหลังเดี๋ยวขาหักนะมันนั่งต่อไปนะทุกข์หายไปได้ยังไงนี่เมื่อของเรามีทุกทางร่างกายจริงๆเวลาตัดมือก็ตัดนี่ตัดโน่นนะมันทุกข์ไม่ว่ายืนไม่ว่านั่งไม่ว่านอนนะก็ทุกข์ก็ไม่หายแต่เวลานั่งสมาธิก็ทุกข์ขึ้นมานะแล้วยืนนะลุกขึ้นแล้วนะทุกข์ก็หายไปเป็นไปได้ยังไงของเขาไม่ได้ถามเนี่ยมันพิจารณามาจากคำถามตัวเองนะ
นี่มาจากไหนเป็นอะไรนะทุกขเวทนาเป็นอะไรต้องพิจารณาดูต้องจับมันดูนะมันอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนอาจจะอยู่ในลังอาจจะอยู่ในเขากว้าหรือเขาใสนะต้องพิจารณาดูนะอยู่ที่ไหนทุกขเวทนาอยู่ที่ไหนอยู่ในเนื้ออยู่ในเส้นเอ็นหรืออยู่ในกระดูกหรืออยู่ในผิวหนังทุกอยู่ไหนพิจารณาดูจับมันเหมือนของเราจับพุทโธนะพิจารณาทุกขเวทนานะจับมันจับทุกขเวทนาแล้วดูถามดูอยู่ไหนนะหรืออนัตตาเป็นอนัตตาไหมจะเปลี่ยนไปไหมเป็นอนิจจ์ไหมบางทีก็แรงขึ้นบางทีก็เบาลงบางทีก็แรงขึ้นบางทีก็เบาลงนี่มันจะเห็นชัดๆนะเป็นอนิจจ์ก็เหมือนกันนะก่อนทุกข์ขึ้นมาทุกขเวทนาขึ้นมานะมันไม่มีทุกข์นะทุกข์ขึ้นและดับทุกข์ขึ้นและดับนะมันสุขขึ้นและดับนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจ์และอนัตตานะแต่ที่ต้องเข้าใจเรื่องร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เรานะอันไหนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เห็นมีจิตมันจิตอยู่ไหนมันไม่อยู่ในรูปจิตไม่อยู่ในเวทนาจิตไม่อยู่ในสัญญาจิตไม่อยู่ในสังขารจิตไม่อยู่ในวิญญาณจิตเป็นต่างหากเป็นชาวของคือมือที่ของเราเรียกว่าขันธ์ เนี่ยจิตเป็นชาวของเลือกดูนะเวลาอยากเดินก็จิตบอกว่าอยากเดินผมอยากเดินแล้วเดินไปก็หลังกายตามไปนะและใช้สมองและใช้ใช้เส้นเอ็นกระดูกนะเพื่อเดินได้เวลานั่งก็นั่งได้แต่จิตเมื่อจิตก็ไม่ได้ออกคำสั่งร่างกายนี้ไม่ได้ทำอะไรนี่สาเหตุที่หลวงพ่อก็เรียกว่าก็เหมือนรถยนต์กับขับนะคนขับในกับรถยนต์เมื่อคนขับในรถยนต์ก็นอนหลับรถยนต์ก็ไม่ไปไหนไม่ได้ติดเครื่องนะแต่เวลาเหมือนกันเวลาจิตของเรานะเวลาจิตของเราเข้าสู่สมาธิจริงๆนะมันเมื่อนอนหลับนะแต่ไม่ใช่หลับจริงๆนะ ร่างกายไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ขยับเมื่อเข้าสู่สมาธิจริงๆจะเห็นนะร่างกายเนี่ยมันสบายนะไม่ขยับไม่ได้ไปไหนและไม่มีความอยากขึ้นมาไม่อยากจับไม่อยากดูไม่อยากอะไรเพราะว่าไม่มีความคิดไม่มีความจำขึ้นมานะมันชิดนะของเราชิดนั่นเป็นชาวของร่างกายนี่ต้องเข้าใจอันนี้ต้องแยกชิดออกจากร่างกายเนี่ยมันจะทำยังไงก็ หลับตาและตัดมือและมองดูมือและวางที่นี่และตัดมือขวาตัดมือแล้วมองดูวางที่นี่ตัดแขนเนี่ยวางทั้งหมดออกนะถึงสุดท้ายคนทั้งหมดก็อยู่ที่นี่และใครนั่งที่นี่แล้วมองดูคนไหนที่มองดูร่างกายจะไม่ใช่ร่างกายแล้วเพราะว่าเป็นมือเป็นแขนเป็นขาเป็นอะไรเป็นตาเป็นหัวใจเป็นสมองเป็นนี่มันดูมองดูเนาะและอันไหนที่นั่งที่นี่มันจะตัดได้นะมันจะเห็นได้นะมันจิตกับร่างกายมันไม่อันเดียวกันนี่สำคัญนะมันอะไรเรียกว่าอะไรสัญญาณหนึ่งนะที่เข้าใจว่านะมันจิตกับร่างกายก็มันไม่ใช่อันเดียวกันสัญญาณที่สองก็มันเชื่อกรรมแล้วเชื่อสวรรค์หรือเชื่อโลกนะ เชื่อมีนรกมีสวรรค์และมีสัตว์ที่นรกและสวรรค์นะ อันที่สองนะศิลปตภามาสนะก็รักษาศีล 5เต็มที่อยู่ที่วัดรักษาศีล 8นะเดี๋ยวรักษาเดี๋ยวไม่รักษาเดี๋ยวรักษาเดี๋ยวไม่รักษาแล้วก็เป็นสัญญาณที่สองสัง
เดี๋ยวโอ้ยสองอย่างก็สังยงอะไรฮะสองอย่างนะทำไม่ได้ก็เพราะว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้ใช้บ่อยสองอย่างที่สองนะก็ไม่รักษาศีลนะสองอย่างที่สามก็ไม่เชื่อมีบาปและมีปุญและมีกรรมและมีสัตว์ที่สวรรค์นะและแต่สองอย่างที่หนึ่งก็ที่สำคัญที่สุดสำหรับเราเชื่อร่างกายเขาเป็นเราเนี่ยก็ต้องตัดแบบนี้เวลาตัดนี่สามสังอย่างได้นะเข้าโสดาปันได้เวลาเข้าโสดาปันได้ยังมีเนี่ยมากที่สุดก็7 ชาติและจะเรียบร้อยแล้วนี่เป็นทางออกเมื่ออยากออกก็ต้องไปทางนี้ได้แต่มันเหนื่อยนั่งสมาธิ8 ชั่วโมงเหนื่อยพักผ่อนและใครพูดพักผ่อนนะกิเลสก็พูดนะเดี๋ยวนี้ต้องพักผ่อนทำงานนั่งสมาธิเยอะไปมาพักผ่อนบ้างเหนื่อยคนไหนที่พูดนะอยู่ในหูของเราติดกับหูของเรามันกิเลสนะมัน ของเราอยู่ใต้อำนาจของกิเลสนะใต้อำนาจของอวิชชาก็เหมือนกันนะกิเลสก็เป็นของทัพของอวิชชาและของทัพมี3 อย่างความโลภความโกรธความหลงนะ3ของทัพนะทหารต้องเข้าใจนะความโลภความโกรธออกมาก่อนนะความหลงอยู่ที่หลังและอวิชชาก็เป็นหัวหน้าของ2กองทัพนะและต้องฝัดกับความโลภความหลงก่อนใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ได้เห็นความหลงกองทัพที่อยู่อันหลังก็ไม่เห็นนะเนี่ยและความโลภความโกรธอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายเนี่ยเกิดในร่างกายนี้มันเกี่ยวกับร่างกายนี้ทั้งหมดนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ของเราอยากได้ก็เกี่ยวกับร่างกายนี้อยากได้อะไรนะมันเกี่ยวกับร่างกายนี้อยากได้สวยงามอยากได้อิ่มอยากได้นอนอยากได้นี่ก็เกี่ยวกับร่างกายนี้ก็ไม่อยากได้นะก็เหมือนกันเกี่ยวกับร่างกายนี้มันสมัครนะเมื่อฟัดกับของทัพ2ความโลภความโกรธแล้วนะเป็นพระอนาคาแล้วมีแต่ความหลงและอวิชชาสุดท้ายเข้าใจไหมเดี๋ยวนี้ต้องตัดสินใจเองนะจะไปทางไหนจะไปทางโลกก็ไปทางธรรมหลวงพ่อก็พูดแล้วนะก็ทางออกก็มีและทุกคนนะที่ฟังธรรมและพยายามที่ฝึกสมาธิฝึกสติและฝึกพิจารณาร่างกายก็หาทางออกได้แต่ไม่ได้พูดนะมันกี่ปีนะ แล้วแต่วาสนาเก่าๆนะของเขาไม่รู้เกิดมากี่ชาติและฝึกสมาธิกี่ชาติแล้วและพระอรหันต์ก็ต้องฝึกกี่ชาตินะเพื่อเป็นพระอรหันต์ได้เรื่องพระพุทธเจ้าของเรารู้นะ180เรียกว่าอะไรกับ180กับนะกับนะเพราะว่าลุงพุ่มจากลุงพุ่มมันก็รู้นะ90กับแล้วนะเดี๋ยวนี้บอกว่าโอ้ยครึ่งยังไม่ถึงครึ่งถึงเป็นพระพุทธเจ้านะเดี๋ยวจะหมดเบื่อแล้วนะจะทำให้อยู่นะและพระอรหันต์ก็มันอาจจะเป็น30กับแล้วก็40กับแล้วก็60กับไม่รู้นะเรื่องนี้แล้วของเราไม่รู้นะมันชาติก่อนอาจจะฝึกบ้างนะชาติก่อนอาจจะเป็นพระนะไม่ของเราก็ไม่รู้นะแต่ของเราก็มีโอกาสชาตินี้โอกาสที่หาทางออกได้ทุกคนนะมันที่ฟังธรรมเลยฝึกภาวนานะเพราะว่าของเราเข้าใจหมดแล้วนะเรื่องศาสนาธรรมนะ
หนังสือก็อ่านมันไม่รู้นะกี่กับกี่กันนะอ่านหนังสือเข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้กำลังชาติเนี่ยมันจะฝึกแต่ภาวนาฝึกแต่พิจารณานะคะเข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้จะพูดภาษาอังกฤษหน่อยนอกจากมีคำถามมีไหมไม่มี นี่เป็นทหารเก่าก็ต้องสู้ฟัดนะสู้ไม่ถอยไม่ใช่ถอยไม่สู้ สู้ไม่ถอย หลวงพ่อเคยเป็นทหารเหมือนกันแต่ไม่นาน2 ปีเอง ไม่ใช่สนุกนะเป็นทหารไม่ใช่สนุกตอนตื่นเช้าทุกครั้งนะมันทุกข์ So, did you understand a bit? 1, 2, 3, 4, 5. Did you understand a bit? What I was talking about? The first thing is, it's about samadhi. I mean, we always mix up samadhi and sati. And sati are the eyes, that do insight. And to develop the sati, it's not, most people, I mix up, they think samadhi is just, making the heart quiet, But sati is observing what we have, observing the Buddha, observing the breath that comes in or that comes out. Is the breath quiet? Is it rough? But what are our mistakes? I mean, the moment the heart is a little bit calm, we go to the feeling of calm, and then our samadhi is gone. Our concentration is gone because it stays with the feeling. But our object, when we start our meditation, our object is only the Buddha or it's only the breath. And that is our object until. That will be our object until we really go into the deep state of samadhi, until there is one, until subject and object, subject that observes the object, become one, and then there is no more Buddha or there is no more breath. Until that state, we have to observe the Buddha, and we cannot go and observe the feelings that come up. Yes, of course there are nice feelings, and in the beginning we are fooled by it. So we latch onto these feelings, when the moment, there are not so many thoughts, the moment there are not many memories coming in, the heart, becomes calm, and what happens then? We either stay with the calm and then become tired, and fall asleep. That happens to lots of people. The important thing is, once once the Buddha sticks or once the breath, once our concentration doesn't deviate so much from the breath anymore or from the Buddha anymore, then we have to develop the sati, develop the knowing of the breath and develop the knowing of the Buddha. Is the Buddha starting now? Is the Buddha ending now? Is the next Buddha coming? Is the Buddha long or is it Buddha short? Is it deep or is it shallow? Is it fast or is it slow? And that, of course, it's a lot of work, because we constantly have to remind ourselves, how is the Buddha now? Or how is the breath now? We have to remind ourselves in the beginning until, this sati slowly develops. We have to develop the sati. It doesn't come automatically when we sit there. We think, I might come, but it doesn't come. And it makes things much easier, if we start from the beginning, knowing that it's the in-breath, knowing that it's the out-breath, or knowing that the Buddha is fast, and knowing that the Buddha is slow, or deep or shallow, because that keeps our attention on the object that we started. Now my English is gone. That we decided to put our attention on when we sat down in samadhi or when we walk Chongkrong. The
The importance is to develop this sati, to know at every moment, at every mind moment, what is going on. Because only when we have this when we have this sati, we know what is going on in the citta. When we know, and when we really know what is going on in the citta, then we see the intention to think. We don't see the thoughts anymore. We just see the intention to think or the intention to call up a memory. We see the intention. And at that time it is very easy, just to get rid of it, by saying not interested and then go back. And then the whole thing, stops. When we see the intention and the thought has not formed yet, it is so easy to stop. When the thought already has formed, it entices us. And the more thoughts are formed, and the more entices us, and the more difficult it is to get the mind back to the Buddha or back to the breath. Because then it already, fabricated a lot of things, and that the more it fabricates, the more entices us. The more, is our interest is pulled towards these kind of thoughts. And the more difficult is it to return back to the breath or to return back to the Buddha. That's why when we catch the intention, we don't even know. We only know the direction where the memory goes, or we only know the direction where the thought goes, and it is very easy to cut it off then. It is also easier to cut off after the first thought or after half thought. You see half the thought of already developing, no interest, and then it instantly, it is very easy to return back to the Buddha or return back to the breath, But the longer we let the mind run, the more difficult it is to draw it back, because the more interest is what is fabricating. We are always interested in the fabrications of the mind. We think it is worthwhile, so we look at it. And then it is very difficult to remind ourselves, okay, let's go back to the Buddha. Actually, that was my original object of investigation or object of meditation. It is important, to develop the sati, and the sati helps us in every. It is our eyes that see. So we see what is going on in the heart, and we have to see it. And it relieves. It helps us in every kind of situation. No matter if we are upatak, no matter if we offer the food in the morning to the Ajahn, it helps us because we see. Because our mind is not blocked by all these thoughts, what we have to do, what we need to do, what is important, what is not important. We just see and we know. Sati is also the knowing faculty of the heart. And this is something that is very difficult. It is possible, it is difficult to develop. But if you develop it from the beginning, it becomes easier. Knowing what is going on at every moment. So when you walk, back, from the meal, so you made your bowl, you finished it, you washed your bowl, you tried it out, you folded your robes, you go back to the kuti, to practice, what is going on while you go back? Where is your sati? You're in thoughts, full in thoughts. It's the same thing when you sweep. You're full in thoughts. Actually, we can. Our tasks in this monastery are very easy. They don't require a lot of thinking, but they require a lot of observing. And that's exactly what we train ourselves in samadhi. We observe the Buddha or we observe the breath. But then later on, once the mind is quiet and it has the sati, it catches the things that are going on in the heart, then we go on to the investigation. We go on into the investigation of the body. Be it looking at our life. How did our life start? We were thrown into this world. We were born. And what else? What happened then? When we were born, we were lying on the table like a helpless, meat package,
I mean, look at the babies that are coming out of the womb, I mean, they are just a meat package, yeah? And then what do? We start to train this body. Yeah, and we have to train it, and for 15 or 16 or 20 years until it becomes fully functional. We not only have to train, the movement of the body, that means, learning to walk and learning to talk, but we also have to train our brain, yeah? We have to train, that moves not only the body, but we have also to move, to train the brain into thinking, yeah? Into thinking, into writing, that is also a mechanical skill, but it is also a mental skill, yeah? Into reading, into learning how to form ideas, and so on, yeah? And it takes us 18 years or 16 years, whatever, yeah, until we are fully grown up, yeah. Normally, in most of our Western countries, with 18, you are fully responsible for your life. Whatever you do, it will be judged, as a fully responsible person. So for 18 years, we train this body, yeah. We have some time to play, but we train this body, to become, to become an adult. And then, what are we going to do? For the first 18 years, our parents looked after our body, and provided us with everything that we needed. And from the age of 18, we have to look after this body. So we have to provide everything that the body needs through our work, through our manual labor, or through our mental labor, whatever, whatever profession we choose. And this we have to do for the next 40 years, until we get retired. And then when we get retired, we don't have any more strength. We have very little strength. And then we just wait until our death comes. Kill our time with this and with that. Going here, going there, talking about this, talking about that, watching movies, or going on holiday, or going to this city or that state or this country, until we die. So we wait for death to come, and that is in a nutshell the human life. Working, training this body for 16 or 18 years. Then having full strength for 30 years, and then it starts to decay. Slowly, the energy of the body gets less and less and less, and the body, just crumbles just like an old car, and the older the car, the less, the less powerful it is, and the more failures it has, and the more we have to put it to the repair shop. And that is just the same thing with our body. The longer we live, the more often we have to go to the doctor, and just like the repair shop of the body, You can call the hospital the repair shop of the body, Because then, they fix this or fix that. If you have a broken leg, they put it back together. Just like, in a car we have a broken axle, we go to the repair shop and get it fixed, Well, what's the difference, The body is nothing else, than a very, very sophisticated robot, biological robot that we, in the beginning, we, who are not the body, train. Because the body cannot train itself. Or do you think, the body trains itself? No, there must be somebody who trains the body. It's just like somebody who drives the car, who learns how to drive a car. And that is one important insight that we need, that we are not the body. So when we get samadhi, when we have some sati, when our heart is quiet, then we start to investigate this body and see it is not me, it's not mine, it's not myself, and it doesn't belong to me. And that we work so hard for this body, and most of the people forget, that there is something else in this life, Not just, bringing up or training this body, then using this body, and then waiting for death, That there is something more important in this life, to train the chitta, who is responsible for all the movements of the body, Who is responsible, what is put into the brain, The chitta, that knows, millions, billions, or trillions of lives,
I mean, put some of the memories, it has, put it into the brain, yeah? And put the functionality, and all the other things, into this body, yeah? And then we can use this with this kind of functionality until we die, yeah? And then the next life, we start again from the beginning, huh? And then the important question you should ask yourself, is that what I want? Yeah? I mean, if I come back as a human being, and that is already difficult to come back as a human being, according to the Lord Buddha. Yeah? When I come back as a human being, now I mean, all of you have trained the body already. I mean, you still have full strength. You can do a lot of work, yeah, of samadhi and wisdom, developing wisdom. Yeah? But in next life, you have to start again from scratch. Huh? From scratch. You're lying there, when you're thrown out of the womb, you're lying there like a meat package, who I start to train this body. Yeah? And in the first 5 years, reflect a little bit, go back into your memories about the first 5 years. Was it so much fun? Yeah? This is mostly physical training, yeah? To the coordination of all the muscles, and all the, the nerves and everything, yeah? And then it is mental training, yeah? And speaking, and learning to think, yeah? And then the same thing will happen, yeah? I mean, we have strength, for 30 years, yeah? But most of the time we have to look after this body. So, I mean, we need to go and work for this body, yeah? The first 18 years our parents take care of it, and then we have to work for 40 years for keeping this body alive, yeah? And then we are tired after 40 years. We don't want to do anything, yeah? We just want to lie lie around, I mean, watch telly and whatever, yeah? Or eat this, go out, maybe, yeah? But we can't do great things anymore, because the body slowly decays. And how many lives have you had? Yeah? And then, reflect about, if your human life is so much fun. Huh? I mean, you wouldn't be here if you think it is so much fun. Yeah? That is for one point clear. Yeah? If you think that this life, as a human being is so much fun, you wouldn't be here and trying to find a way out. But we have to find the way out, according to the Four Noble Truths. The first Noble Truth is to see dukkha, yeah? To see the dukkha of the body, to see the dukkha of the heart. Yeah? And where the second Noble Truth, where does the dukkha come from? It comes from tanha, from our desires. Wanting something, wanting this, or not wanting something. And the third Noble Truth is there is an end to dukkha, and the fourth Noble Truth is that what we hopefully are determined to walk, yeah, is the path, that leads to the end of dukkha. Sila, Samadhi, and Panya. Yeah? Sila, we have as monks, we have our 227 rules, yeah? So we keep them, we don't go against them, and that's it. Yeah? And that's one of the fetters. Yeah? The other fetter is believing in karma, believing in heaven and hell, and beings in heaven and hell, and believing in karma that there are good deeds lead to good results, and bad deeds lead to bad results. And the third one is the attachment to the body. Yeah? Understanding, learning to understand that we are not the body. And this is, by putting the body, the parts of the body in front of us, until the understanding, comes back home into the heart. Yeah? Until, there's a blip and suddenly the heart understands, I'm not the body. So you put the body parts in front of you, yeah? And see, all the body parts, I mean, from the toes, to the head, yeah. You can do it very detailed or very coarse, You can cut your hand, and then put it there, and then the right hand and put it there, and then the arm, and then the legs, and so on, and so on, and then all the inside, the liver, the heart, and the intestine, the small intestines, you can put it out in length and look, Or you can just throw it on a heap, and look at this body parts, yeah? And what sits there and sees the body parts? Yeah? That is the citta. Yeah?
When we look, when we look at the definition of the 5 khandhas, the 5 groups, that we feel attached to, or that we feel it is me and mine and and myself, then that is 5 groups. It's a body, it's a feeling, it's memory and association, it's thoughts and consciousness. But there's no chitta in these 5 groups. So the chitta observes, the body parts out there, and the moment, and if you do it correctly, there will be, at one moment, there will be a cut, where you suddenly see, you are not the body. But this cut, it might take, it might take 100, exercises, it might take 1,000 exercises, it might even take, 10,000 or 100,000 or 1 million exercises. And that only depends on our sati while we are doing this exercise. If our sati is there 100%, we might only need to do this exercise 1, 2, or 3 times. And then the heart understands, yes, I'm not the body. And cutting these 3 fetters, is the way out. It is where we open the door to the hamster wheel and can get out. And we are not anymore. We are at most. When we enter the stream, we are at most falling back 7 more lifetimes until we reach Nibbana. But there is no way back. So we open the door, and this door will always be open. And all what we need to do then in the next 7 lifetimes, if you don't finish in this lifetime, is progressing on the path. Okay, that's enough for today. จบลงแล้วเข้าใจบ้างไหมภาษาอังกฤษ ก็ประมาณเหมือนกันนะที่พูดเมื่อกี้กับภาษาไทยก็ที่เอาเป็นภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยละเอียดกว่าเที่ยวนี้เหนื่อยแล้วไม่อยากพูดต่อไป Yeah, but you love Sati and like it gets a bit more calming and say well the Buddha. And then we stay with the Buddha. Of course, always. Be with it, but then if I try to know now it's getting distracted, right? The knowing is not in form of thoughts then. Yeah, it's just it should the knowing is in the beginning is in form of thoughts, just to train the sati. But later on, it becomes just knowing. And that knowing doesn't disturb. There's no space for thinking. And if I'm there, they can think. If you are there with the Buddha, then you know if it is the beginning, And this knowing is not disturbing. I know, but if I try to think, if you try to think, that is disturbing, So you only do it in the beginning, to get the ball rolling, And once it stays there and it knows, how the Buddha is. How can you not know? But if you don't train it, you will not know. You just repeat it mentally, and you really, you're gone off. The background thinking takes over. then it's not peaceful. Then it's really still. If I'm going off in the background thinking, it still hurts. Of course, it is not peaceful. It's only peaceful when the background thinking stops. So in the beginning, you have to force yourself, and that is not easy, because we like to stay with the feeling of peacefulness, and then the feeling, and then we get tired, because the mind is quiet, then we become tired and we fall asleep, But that is not the practice, The practice is to actually to wake up, And if you ever experience it, it is like, like a wave, goes through your body. The body sits completely erect, and you're completely awake, So in that moment, you see everything that goes on in the heart, And for that, we have to train the sati, And you will see, if you're with the Buddha, and are you really with the Buddha, or are you more latching on to the feeling? That means you get more and more sleepy,
It's getting quieter and we go more sleepy. Yeah? So that's why we really have to know at every moment, how is the Buddha or how is the breath. Yeah? And for that we have to train a long time. Yeah? And this disturbing is, sometimes the disturbing comes from the kilesas because they don't like it. Huh? They don't like, I don't want to know, I just want to stay with the Buddha. Yeah? Huh? The kilesas are still there unless we enter really samadhi, upachara samadhi, then the kilesas are still there. When we are in upachara samadhi, then we have much more power, to develop this knowing faculty. Okay. ไม่มีคำถาม No questions? Let's finish. Cặp con đi nào. นี่ก่อนหลวงพ่อพร้อมกัน อย่างน้อยต้องมา1 อาทิตย์ 3 คืน 3 คืนโอ้อย่างเงี้ยเนี่ยเรื่องนี้กี่วัน 1 คืนเจ้า 1 เอาพยายามหน่อย